Doraemon, mo bo 3 bosor, ohe. Hai, 2 bosor wngkha mo paimani. After 2 years wngkha. Kan bwsa se nalai di boni thuma se gorai thui tongo. Naha gorom nangjakma gorom di pek jagwi. Ma mwnwi o. Hello everyone, good morning, welcome back to my new vlog. Hwnkhe haino hai lamsok ani kwtal video o. Hwnkhe nai nai di, tini le ani bwsa se ang bai baksa, ani bwsa khang mwkhang sui tong phuru bo bwchaini kabui tong khe na halai ta ei, tamoni thasa nai sena. Mami rok bok sanani tabuk hwnkhe mwkhang rok sui bok sanai khe nano. Nathongmai. Tabuk mami rok songmani ang khe mwkhang rok hui rikhe nai ye. Mami songnai de nwng na? Se hinwi songnai na? Mami songnani tabuk. Bono cream srim phulwi rinai clip rok bai rijak. Yang naisle mama bini bukungo kwchangwi tongkha, mahai oi hala kwchangwi tongkha, wngkha phantok brama bwtwi khainani phantok nango fridge ni karwi. Hwnkhe tabuk hwnkhe gandi nogo thasinai horo muchungwi gana mami songnani phantok brama bwtwi khainai. Hwnkhe tabuk khe kosoi mane lubiya, kangrong, alu khe baja kaisa khalai rwano bwtwi rok khaikha hwnkhe kisa ni baja kaisa khlai nai tabuk khe helebwi tongo swnamwi nai. Hwnkhe kuthugwi tongo bwtwi bai. Hwnkhe tak se thwi bwsa o tang khe brush rok khai paikha, tabuk hwnkhe ang rao turi phainai, bo hwnkhe yang o mwtaini nok poriskar khaijak wngkha naidi, tabuk khai tongo. Hwnkhe ta rao turi phainai sal bo kumuk haini sal mogwi tongkha, tini to rubber rok bo rai manliya. Hwnkhe tabuk rubber rok pheriya kha, hwnkhe ta rubber tray hui tongo, ang tabuk no phunuknai nang nai tongdi. Hwnkhe tabuk rubber tray hui tongo naidi. Rubber tray hui tongo. Bwsa khe tamo jokha le ma ma wng thung. Tamo. Tamno. Ni ko abu duo. Abo hwnkhe mai chai tonglai chwng. Ang khe mai chai paikha. Mai chai man video se khaijak liya pokoi thangkha video rok khai. Konai le bo hwnkhe mai chai tong tabuk ko. Alu baja rok bai ang bwsa hwnkhe tamno khai tongo korik thwngwi tongo. Bo hwnkhe phone naijak twi ko. Boni tamjani serial naijak tongo bo. Ko sini yang le tabuk watwi se phai tong kho, tei waisa dibor jora ni nai le tamo wng tong kha. Watwi mang, watwi mang phai sukha jakle. Bo hwnkhe dibor jora ni mai sai tongo tabuk. Ang khe tabuk no twi chuk pai dorok. Bo watwi ni phainai watwi sijak phaima twi chuk pai kha, kwtal khe mai chalai na se chwng ko. So tabuk khe chwng mai chana nai tongo dibor jora ni. Tei tang khainai hai ma khai tongo. Tei kunu tei tang video khainai. Kun jaga bo thang tei hwnkhe nang support khai di, subscribe khai di, chwng tei bo berai phunuknai, nang berai rok phunuknai. Kan bwsa se nalai di boni thuma se gorai thui tongo. Naha gorom nangjakma gorom di pek jagwi. Ma mwnwi o. Ma mwnwi o. Bwsa gorai thu ba. Video sangwala ba liya. Nai bekla gora bo. Ma. Hwnkhe thwi bwsa bai kha buma bwsa ko buma nai di ko bwsa hwnkhe tamo janai la. Tangke borok thwi bwsa bai kha ko. He mama. Mama. Oh. Obo hwnkhe ang sarikni mwkhang rok sui bai kha, gobo hwnkhe yango manwi hui tongdi borok mai chamani. Sauni ma. Bini nok porsi borok nai di. Bokhorogo se khachijak. Bini bwkhwnai se nok por kano. Tam bwrwi jat samo. To kobor slomo. So, watwi tha thakka khna hwnkhe khna bo rubber swlai ma galak buphang kisi mang songwi tongbai kho. Watwi phaimani sal. Phaimani satung ri jongkha tak tak waisa. Niko phungo mane video sakjak le ta phungo bar school o thangwi haimani Anganwadi school ta. Niko sanangni manwi nai phaimani toktwi rok chana ko toktwi hinkhe mane sotong mane ayang rohor bara rohor rijak kha po khe chini sotong wi thangkha thangkhalai. Hani o nawano hwnkhe chana rok chana motor rok maja. Soyabin rok maja. Mama. Tei tamni hwnma rompher tei suji songwi chawano, hwnkhe mankha ta, hwnkhe mairum to ang tujak puila wano. Kwlai video chakjak le hwnkhe ta phunukha ta nongno, ta to sari kai tongo. Hwnkhe nai de dikon bwsa hwnkhe tamo wng tongkha nai le. Hwnkhe ani bwsani phutla ko nai nai di ma. He mama, na naithok. Doraemon rok. Buphuru tong paibai mani. Paiman se. Buphuru paimani abo. O, tak nongno bini phutla collection ma phunuknai, ani bwsano buphuru buphuru pairikha, buphuru buphuru pairikha, pairiya. Nongno sanai tabuk nai nai di. Tam tam buphuru pairikha, nung muchar tam buphuru buphuru pairikha. Ta akan phunuknai se tabuk nai ano. Kari di, kari di. Bo bo karnai. Aso ang khe tabuk kotor no karini hai khe nai nokno phunuknai. Ko yang kotor karini tongo. Abo hwnkhe naidi ko bini photo le bag karini bai khe borok nai. Bidi. Ko nai bidi. Nai ko mama yang sila. Ei mama kani phutla phunuk paile bo bo phut paikha. Bo khamchi tarong nai tong nai le. Nai ka tamo jok ma. O kham hinkhe Dumburo thangphuru, man Dumbur mela thangphuru pansumoni na. Bo kham naithok jak ta. Het ni, imo sa ta hera. Imo hwnkhe taklai bosoni, mane taklai ni o sot man Durga Puja phuru pai man bono hwnkhe mo hinkhe. Agi phwrang paiman bo wngya kho, chwng first kaijakmani kwtalo namani mo painai, mane paiman ta. Hwnkhe koi bosor wngkha na, 3 bosorni age. 3 bosorni age mo paimani. Hwnkhe mo hinkhe kirton phuru paimani, ko Anando mela hinta, haiphano abono hinkhe mela phuru paimani, mo to bo salsa bai nosto khai thipkha. Hwnkhe mo eko mo. Omo bo, omo bo Durga Puja phuru pairo taklai ni he de, mane thanai ni ta ko 2025 ni o. Komo pairo naithokma khe sunglass bo kirton rogo pairo. Sunglass thukare mama. Sunglass thukare. Sunglass thuble. Nini amo no. Baba, camera na sidi hi. Na haya bo thus thubi boi kham ham tari thaka ya. Omo hwnkhe khorgo belai mo. Mo bo mela ni paimani 3 bosor wngkha, bini kaisa tongmani hinkhe swi wakhagwi twlangwi sichigwi se baikha, hwnkhe mo joraya diba na. Belai mo bo, mo bo kirton phuru paimani, mo 2 years wngkha, 2 bosor wngkha paimani mo. Kirton phuru Anando mela phura. Mo hinkhe lai, kani hinkhe lai bo birthday o gift mamani. Birthday, birthday gift, chicken, chicken, mo rok mo hinkhe mo bo kirton o paimani le bo bo dol, mo rok no nainani bagwi haino naiya kap suka bo. Nai. Gan bwswng khe tamo khona le. Ni ki kiri ga dong ki kiri, oni chereng ke kijagwi kabo bole kisi kisi. Ba kiri ajat. Mo ko tei tam tam. Mo bo Dumbur mela pai rimani mo he. Dumbur di pai pai mo. Dumbur mela phuru pai phaiman, pai riman ta. Kalai. Inko omo bo Dumbur mela paimani, omo kha ama pai ri phaimani, aphuru thanai bosorni, 3 bosor wngkha omo bo Dumbur mela phuru paimani. Bo bohogo tongkha aphuru. Onek balkha, onek, onek, tei boko. Tei bo boko. O ko, mo hinkhe singho malkha ta mokha. Kon bwsa tamo jokha nai le. Hey, mama. Nini sei. Ma, tamo jai takhuk. Tamo sane. Imo kirtono pai mani, taklai kirtono no mo bo pai mani, naithok na ado. Naidi ko bini potla collection, teri collection bwswk kwbangma. Naithok na mama? Doraemon, mo bo 3 bosor, ohe. Hai, hai, 2 bosor wngkha mo pai mani. After 2 years wngkha mo. Doraemon hinkhe favorite se. Ko bini favorite. O kotorma ko. Mama, bini favorite na? Ko. Omo bo kirton phun paimani. Tamo kotor. Ko Teddy Day, Teddy Day ni agini dino paiyuma nagada. Saranga hamjak suka bo. Mo sabjanan purana. Mo. Mo je dukha balukha mo. Mo 4 bosor kana naikha. Takalai ni bo phaikhe kelai 4 bosor kawa no mo. Ai, kiti kiti thabai kha. Khunju subjak ma subang mo yang subui rijak yang subjak. Hingke aswk Ma, hwnba khe tamo jong sa, ko naile, naile tamo jong mai kha. Hingke nang sin teddy collection bai wngjak kha. Taklai tei pai bai guano. Taklai pai tei painai swng, aini di ko cha tong to rok kwbangma. Pati pati wa rung sia. Tei kwbangma painai, ko nainai di. Onek bo video vlog khaja khali video lolo ko saimya swng aswk video rok khlai jaya tabuk. Mane watwi rokni bagwi video khai jaya thasing thasing se watwi thagwi paio nwng nugwi paikha na. Watwi rok bagwi chwng kun jaga beraini hin beraini kisa kaisa bo nai tongmani chwng mane wansugwi tongmani berjak yong yong kha watwi rok bagwi. Ke waisa swk phunukgo mane chwng beraini ni obo tongmani ta sini haida. Berjak yong yong kha. Doraemon hai tu Doraemon saboni favorite sabai di. Sab saboni favorite Doraemon. Comment khai sabai di, comment khai jaga sabon saboni bobo. Bobo naithok jak comment khai sabai di. Bobo no naithok jak bai kheno comment khai sabai na mama. Hey mama. Hey. Putla dengan bisa putla. Bobo naithok sabai di, bobo naithok. Min mani bobo naithok sabai di. Tamo khe bai khalai bai ni jang. Hingke tabuk ko phutla rok chabwi tongo. Tei kaisa tos tongkhu, tei kaisa bo. Last kumir. Naile mo. Omo rok se aswk dam dam khe ma paijak na le. He de. 250. 50. Kan bwsa nani le. Ata abon se pok, abon phone pogwi thang ta nang no. Juice kre ang tak bwsa phuru nai sa. Tak se bo nugo kumo. Tabui tong tabo tabuk nai nai diko. Kaisa kaisa khe chabwi tongo. Suke saka o. O ko bini khum rok paibai mani. So, hingke ang tabuk video rok edit khaina nangano, ko video current rok thang paikha hingke tei edit rok khai upload khai manglak. So, hingke video onek long khana tini video sojak tini. Thank you so much for watching. Subscribe khai di. Bye.